Volvemos a Acasuso con la noticia de último momento, la explosión de un contenedor a pocos metros de la casa del expresidente Mauricio Macri. Estamos con Pablo Corso en el lugar y con Pablo, corregime si no es así, vecinas que escucharon la explosión. Sí, así es, estoy junto con una de las familias que vive cerca de la casa de Mauricio Macri, la casa que alquila aquí en Acasuso. Antes de conversar con Victoria, que le agradezco por estar en Reperfilar, quisiera confirmarles que el expresidente Mauricio Macri junto con su familia estaban al momento de la explosión cerca de las 5 de la tarde. Pero para saber más detalles de lo que sucedió aquí a 50 metros en Acasuso, vamos a hablar con Victoria. Muchas gracias por estar en Reperfilar. ¿Qué detalles se pueden dar? ¿Cómo sucedió esta explosión? Yo estaba regando, tarde calma, nadie en la calle, tranquilo todo, y cierro el portón y escucho una primera explosión fuerte, pensé un choque, recién abrí el portón y escucho la segunda explosión, pero muy fuerte la explosión, era una explosión como contenida, así, ¡boom! Y me asomo y para donde venía el ruido y salí una humareda del contenedor, parecía también que venía de la casa de atrás, pero después se fue. Una humareda, mucha humareda, olor a pólvora, y me acerco y estaba la lata explotada dentro del contenedor, 2 latas, una muy grande explotada, y no dejaba de salir humo. Y nadie en la calle, y esto. ¿Informó la policía los primeros en llegar a este lugar? ¿Hubo algún motoquero, se especula, que tiró algo en este contenedor? Y yo creo que sí, porque caminando no, porque yo salí al instante. O sea, alguien que pasó y se fue. ¿Cuál fue la reacción de la custodia del expresidente? Y inmediatamente vinieron caminando, miraron así, hicieron un llamado, llamaron, dieron la dirección y después yo me fui. ¿Pudieron verlo a Mauricio Macri salir del hogar? No. Ellos se hicieron cargo de la situación. Yo después me fui, al rato ya vino una de la municipalidad, cortó la calle y después yo salí para otra cosa y ya estaban, cuando volví a las 6, los bomberos, todo. ¿Cómo es vivir cerca de la casa de un expresidente? ¿Cómo es la custodia? ¿Hay mucha seguridad en esta zona? No, ellos no se nota para nada que está viviendo acá. Son tranquilos, la custodia está enfrente a su casa, el civil, no modificó nada, digamos. ¿Hay algún registro de cámaras de seguridad de la zona? Es un lugar con muchísima seguridad. No tengo mucha idea de la seguridad, de si hay cámaras o demás, pero sí, es una zona segura, digamos. Hay garitas de guardias privadas, demás, pero eso no más. Pablo, muchísimas gracias. La policía federal se la está llevando a la vecina por una cuestión de seguridad. Justamente le pidieron que se retirara de esta zona por una cuestión del cerco que se está desarrollando en este lugar. Pero te escucho, Úrsula. No, era preguntarle a Victoria si es que ella había visto algún auto o alguna moto mientras regaba, como para pensar que hubieran tirado algo, pero entiendo por lo que cuenta que no. Justamente Victoria no vio esa moto porque estaba en la casa, estaba al interior de su vivienda, pero otros testigos y el seguridad que se encuentra en esta esquina sí me confirmó que pasó una moto minutos antes de que se produjera esta explosión. Solamente va a quedar determinar si está vinculada esa moto con finalmente la doble explosión. Ahora reformulamos la información, fueron 2 las explosiones cerca de las 5 de la tarde a 50 metros de la casa que alquila Mauricio Macri junto a su familia aquí en Acasuso. Muchísimas gracias, Pablo. Hasta luego.